Ciao. Ciao. Kuule, tundub, et sa vajad abi. Vajan küll, jah. Ma ei saa aru sellest väga hästi. Ma näitan sulle siis natuke. Sul on ID-kaart, eks? Kahte võimalust saab kasutada, kas siis lugejakaarti või ID-kaarti. Mõlema kaardi jaoks on lugeja eraldi olemas ja seejärel jälgid lihtsalt instruktsioone, mis on siis kas sellel vasakul oleval tulbal või siis siin samas ekraanil. Nii, aga laenuta, mis mõne raamatu ära ka. Kõigepealt ma näitan sulle ära ka, kuidas raamatut üldse asetama peab. Raamatus pead asetama siis triipkoodi üleval vastu paremat serva. Sellepärast, et see lugeja on siin. Ja ära pane ka raamatut üle serva, sellepärast, et siis ei pruugi see lugeja teda lugeda, seda triipkoodi. Ühtlasi ei ole vaja seda ka siin peal tõmmata. Ja kindlasti pead sa meeles hoidma, et pane kindlasti üks haaval need raamatud. Nii, aga laenutame need ära siis. Seda, kuidas ID-kaarti siia sisse panna, on siin ilusti ekraani peal olemas ka. Ja nüüd võtame ühe raamatu. Ma tahaks ka proovida, võib või? Jah, otse loomulikult. Ahaa. Pöördu koju laenutusletti. Jah, just täpselt. Sellepärast, et nagu sa näed, sellel raamatul on peal punane täpp. On teiste värvidega täppe ka ja need näitavad, et kas raamatut saab laenutada või siis kauaks seda üldse laenutada saab. Punane täpp tähendab seda, et sa saad seda raamatut siin lugeda raamatukogus, aga koju kaasa võtta ei saa. Ainult koha peada. Jah, just täpselt. Nii, aga raamatud laenutatud ja väljastab tšeki. Okei, ja see tuleb siis automaatselt nagu, jah? Jah, võtad ID-kaardi lugejast välja, siis kui oled raamatud laenutanud ja saad ka tšeki. Olgu. Suurel täh sulle, ma nüüd olen edaspidi siis targem. Olgu. Jah, loengu see või? Teeme nii, tšau.